Selamat hari Minggu ma dihita saluna. Selamat hari Minggu. Urian itu hatta tapahohom jala tapasonang marohata tapukka ma parmingguota marede mahita sian bukede nomor 135 mamuka sian ayat sada sahatu ayatul. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Halomohon Jahuba, jadi lehonon nama tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalan mutu Jahuba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopon Jahuba, jala ibana paima-ima. Saya marhaposat tu Jahuba maho, jala ulahon na denggan. Ay holong dorohani Jahuba mida uhum, jala tagamon, dang tagamon tadi kononna aka nani asianna. Haleluya. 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 Martang yang maita, ale Tuhan debata amanami, martang yang tuho, urupi mahami, asahu parsiak kami akka ari-ari ni ngolunami, napoddoki, say pamasuk mahami, tuhanguluan saliling nililing na, pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tatangihon ma sikat ni patik ni debata imana tersurat di ulaun ni apostel 10 ayat 30 sada. Jadi didokna sidama haporseai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isini bagasmu. Ido yang gosahatna atong mangidugugu mahita siat debata lau mangulaon naho barat tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naho barat tupatik mi. Amin. Satta nagodangi tuadoban ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardusa na dangulon ro tujulun ni habang sahabadiaun mi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Masa jojo tuarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narwai. Daku haulongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang dosud diri nami hubai kami dibaheni tamado rimasanmu jala umammu hami tuhamatean sisa liling nililing nai. Alai nama porus mahamin waeng tuasi ni roham na godangi mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan saya si maruham dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tuasesan ni dosata. Satokiddo hutadikkon ho alai papungu-punguokku mahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagad di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokkin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiakku ho ninna jahuba sipalua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Ulau ku nang hartaku
tajahama hatani debata nagabi turpuk epistel di parmingguota sadarion imana tarsurat di panurirang Amos biddu walu mamukka sian ayat sada sahat ayat 12. Amos walu ayat sada sahat ayat 12 tajahama margatti soring. Songonodo di pataridahon Tuan Jauba tuau idama sadahirang namarisi parbue naung malamun. Jadi diari nasasadai aduk konon nasidama akka edde dijoroi ninna Tuhan Jehova dibain hinadea ni bakke sip songoni ditip adigan salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean lao pamemeton solup jala pabalagahon arga dohot mangasi marhite sian hatian si paoto-oto. Nunga pola marmangmang Jahuba tuha muliaun ni si Jakob molotung halupahonok kube salileng-lileng na akka pabahen na sidai sudina. Idama rodo akarisugut ninna Tuhan Jehova tongosokku maharaparon tutanoon dada haraparon si sagu-sagu manang hawason diaek ikod diak kahatani Jehova do naing begion nanian. Ido yang gosahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala Silu sosowima dengan mujolma dililian di purribion aku piboan ma latu tuhata akan ali najuma hati dinasailan asal mabubut tujuluanon dijakon Yesus do ay nang litan godang na berdit modis sadosa sulikit amin ni dongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia adorak suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banutoro dung di tanom na mula mangulo di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun de bata Jehova amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pamulak sugut tu tanoon mangumi halak na mangulo dohot na mate au porsea di to di porbadia
jaladok sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, doh diasesani dosa, doh dihatai namandok, mula mengulu suhu dan ni halak nang mate, doh dianguluan na sora suda. Amin. Guarni mingguta sadarion, ima minggu palimahon dung Trinitatis, hasi tulu sadaon ni debata doho tema, mamili tohap naumuli. 2. Nanaing marbagas, titing parjolo. Parjolo titing paduaon, naing manjalo pasu-pasu parbogas omma, Daniel Marcelino Hamonangan Gultom, anak ni Amata, Desliber Gultom, Tubuh Ninata, Masna Marlis Teti Boru Siregar, Ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Galilea. Dohod Orwana, Martilda Sophia Kristina Boru Saragi, Boru Niamata, Adohar Saragi, Tubuh ni Inata, Marianti Boru Sinaga, Ruas ni GKPS, Pamasumasuon di hari Sabtu 26 Juli 2025, di HKBP Depok Sada. 2. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parboga somma, perisai Rabius Syobing, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik. Pamasumasuon di hari Sabtu 26 Juli 2025 di HKBP Lobu Siregar. Tolu titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parboga somma, Richard Simangusong, anak Niamata, Yunus Simangusong, Tubuh Dinata, Asmin Boru Hutahayan, almarhum, Ruas ni Huriata, Nasian Wix, Philadelphia. Marta Novianti Boru Siahan, Boru Niamata, Mei Siahan, Tubuh Dinata, Ermida Boru Naibaho, Ruas ni Huriata, Nasian Wix, Antioquia. Pamasumasuo di hari Sabtu, Sia Agustus 2025 di HKBP Depok Sada. Tolu mengebati huria. Di hari sadarion, Minggu 20 Juli 2025, Borhat Dokor Ama HKBP Depok Sada mengebati ruas ni di persiapan huria HKBP Arko, Laho Patu Begehon Ede Puji-pujian di permingguan persiapan huria HKBP Arko. 4. Retreat Sekolah Minggu HKBP Depok Sada. Retreat Sekolah Minggu HKBP Depok Sada tahun 2025 na dipatupa di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 sia dohot 20 Juli 2025 maringanan di Green Forest Bogor ni dohotan ni dana Sekolah Minggu kelas 5 SD dohot 1 sia SMP. Niluhon ni amang padita M. Raja Guguk, Rabdohot, Paniroy seksi Ima amang situa D. Nababan. 5. Seksi perempuan pojok UMKM perempuan HKBP Depok Sada. Mamukarik Minggu 6 Juli 2025, nunga dipatupa seksi perempuan HKBP Depok Sada, Ima pameran manang penjualan produk rumah tangga, na paradihon songon makanan, pahian dohot na asing, maringanan di lapangan parkir gereja. Bagian ponopon, laporan rekap dana pembangunan, manang laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni Huriata di bagasan mingguon, Boima Idaota Marhite layar multimedia. Panitia pembangunan Pasaton Moliate, Huhud, Manosoi tuganuk ruas asa pasaton guguan tok ripe dohot janji iman tu pembangunan ni marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite na margugu ganuk ruas ni Huriata boy marture perdalanan ni pembangunan ni. Bagian papituhon ralat pertanyaan wik Judea. Inganan pertanyaan Judea hari Rabu 23 Juli 2025 tersurat di warta
maringanan di bagas ni Nyonya Siombing Rosmawati Boru Sitijak, sasitongna di bagasan ni Situa M Sitijak Boru Siregar, maringanan di gereja. Pawaluhon, tik-tik naso jinahon dot berita parhepengon, tajahama di warta jemaat elektronik na di parade ni huriata marhite WA Wix Partangyangatta B. Songonima tik-ting masa di huriata di bagasan minggon, sai di pasu-pasu tuata mai tau sangap di guarna. Rabdo hati gorana
rame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Dihamua ka inanami, amanami, hahaanggi, pinaribot, hata ni debata na mamakulingi hita di hari Minggu sadarion, nagabe bohal di parto diota na nguluta si ganupari, tarsurat may di Lukas bidu 10, ayat 38, rodi ayat 42. Songonoma hata ni debata takasma tapayhut-ihut. Jadi dinamardalani nasida dibongoti masa dahuta. Adong ma disi paropuan sahalak namargoar si Marta nama jakon ibana tujabuna. Ianggo anggina namargoar si Maria hudul-hudul do di jolo ni Tuhani tumangihon hatana. Diharocoton si Maria do ragam ni parhobason laos di pajonok madok Tuhan dang dia toy roham na pinasobu ni anggi kiau marhobasi sahalaku dok kon ibana atong madongan yau gabe ninna Tuhanima mangalusi ibana. Oh Marta, Marta, lado disarihon jala dihasusahoko, sadado narikot, dipilit si Maria do tohap naulii, dang si buatoni sian ibana. Ido yang go sahatna. Horas mah dihita saluhutna. Amang inang naposo bulung remaja dan kita semua yang hadir di sini lasi tutu rohaku ala oma parjupangan na parjolo rap hitamar saor di tonga-tongani huriat tahun ala odope pertemuan pertama songon naidok nina tua-tua tahe jolo tinitip sanggar asa binain huru-huruan jolo sinuku marga asa binoto partuturan tak kenal maka tak sayang katanya. Sedangkan yang sudah kenal lama saja belum tentu bisa saling sayang. Jadi izinkanlah amang inang saya memperkenalkan diri. Au Janrio Fernando Siagian, Padita HKBP Nasonari Tongon di Pasahat Huriata asa marsikola muse. Manguhal jala manabai aka parbinotoan. Di leoma partikian aka amang inang na tua-tua kuiso tuhami partikian marasam 5 tahun kuliah muse 2 tahun lao manguduti parsikolaan S2 dungi itoriduti muse dung sidung 3 tahun nari S3 so nari ngamardalan 1 tahun S2 berarti 1 tahun nai anggiat tahun naro Juni iya so Mei ngatuntas dungi Juli ujian muse asa mabuat S3 Agustus 2026 masuk muse kuliah S3 ira songoni mamangin ang gajang na mabayak ko sajope nggak mau lah apalagi menjalaninya tapi 1 tahun berjalan dengan baik dan penuh dengan sukacita ngamar hasotan aka manginang tu boruni rajai nama cai ulii Tiffany borusi hotang di bahasa-bahasa hutu hatama tu pardongan saripeon nami to ludak danak bawa ia naung i titik manang koma dope biarlah berjalan dengan seiring waktu hirim ni rohaku nian unang hola tolu songon hatani na tua-tua uju di pesta hatani hula-hulai maranak mahamu 10 pitu marboru mahamu 10 Sudedo hati hai madok emma tutu 10 pitu 10 onom 30 tolu ya tetapi dang dalam rangka naing madok iau saya hanya ingin mengatakan kepada teman-teman saya segenerasi
pengharapan, doa, dan usaha kita yang harus kita tambah dan pertinggi. Bukan kekhawatiran dalam hidup. Molo 2, tolu, 4, aha, si panganon nih. Sona hitam memikiri ayat sugari pidong namar tonga-tonga langit di Sarihon. Ya beda zaman amang, dulu sama sekarang beda, siapa bilang? Ya mungkin zamannya beda. Tapi ternyata tantangannya setiap zaman menghadapi tantangan dengan levelnya masing-masing. Akan tua-tua kon nih, piga marhamaranggi, pitu, walu hal na biasa do kan. Alelam sonari, lamoru. Jadi yang muda-muda, mari berdoa, bekerja sebijaksana mungkin. Kalau udah ada 1, 2, udah ada 2, 3, udah ada 3, uduti hamuma. Yang belum, mari kita berdoa supaya Tuhan segera tambahkan sukacita itu. Tinggal di Perumnas 2 Bekasi Selatan amang inang di rumah inang mertua ala tongon marsikola, bapak-bapak kuliah lagi, anak 3, 2 sudah sekolah juga, supaya dalam segala hal saling tolong menolong. Jabun inang si matua mahami tinggal amang inang. Sebelumnya melayani di kantor pusat HKBP di Piaraja sebagai sekretaris khusus Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar yang sudah berganti. Kira songoni mamanginang perkenalan singkat. Bagi yang ingin berjumpa di media sosial silahkan saja dicari nama saya Jandrio Fernando Siagian. Lengkapnya itu. Dihamua kamanami inanami haanggi pinaribot. Molo taingot dope jamita di minggu nasalpu. Ima taringot tu makaholongi debata jala manangihon suarana. Firman Tuhan minggu lalu memperhadapkan kepada saya dan saudara 2 pilihan. Hanguluan, hamatea. Hidup atau mati. Dan 2 pilihan ini harus dipilih satu, lalu disingkirkan yang lain. Beruntung kala itu umat Israel dipimpin oleh Musa yang mengenal Allah dengan amat sangat dekat. Sehingga ia mengatakan, pilitma hanguluani. Dan kita sudah memilih kehidupan itu. Dungi sonari saat mahita tumingguon. Tongdo hira naing bergumul hita di pilihan. Tetapi pilihan minggu ini amanginang bukan untuk memilih satu lalu menyingkirkan yang satu lagi. Isarana butih. Pilih Maria atau Marta. Kalau saya pilih Maria, maka saya harus kesampingkan Marta. Atau kalau saya pilih Marta, saya kesampingkan Maria. Minggu ini bukan demikian. Bagaimana kalau firman Tuhan yang akan kita gumuli pada hari Minggu ini adalah memilih kedua-duanya dengan bersama-sama dan seimbang. Lalu kita bergumul bersama sebenarnya apa yang dikoreksi oleh Yesus dari firman Tuhan hari ini. Amanginang, Maria punya cara mengekspresikan cinta kepada Yesus dengan cara duduk diam membuka telinga. Maria. Tetapi Marta punya cara mencinta kepada Yesus yang datang ke rumahnya dengan cara mempersiapkan segala-galanya yang ada di rumahnya itu untuk Yesus, Tuhannya, gurunya, sahabatnya yang paling ia cintai. Jadi namar hamaranggi namar pariban si Maria dohot Marta punya 2 cara mencinta yang berbeda. Jadi ada yang cara seperti Maria, ada cara seperti Marta. Dugaan saya, Inang, Amang, seandainya dilakukan sensus sekarang, polling, dia do tapilit si Maria do manang si Marta. Dugaanku, semoga salah, kita akan cenderung memilih Maria. Lalu Marta, janganlah. Tapi mari kita lihat Amang Inang. Nah kita takas tapai itu jalata jaha,
Bongot ma, Yesus guru boloni, Tuhan dan Sang Raja itu ke rumah seorang perempuan yang bernama Marta. Memang nama hamarang gitu halakon. Maria, Marta, dan Lazarus. Apakah mereka tinggal bertiga satu rumah atau punya rumah masing-masing tidak terlalu dijelaskan amanginang di Alkitab kita. Tetapi rumah menjadi tempat perjumpaan antara Yesus dengan Maria dan Marta. Beta manginang tabuka maroha dohot pikirata laho mamasuhi, menyelami kebenaran firman Tuhan pada hari Minggu yang indah ini. Tabereng majo di ayat 40, hita nama buan Bibel ia so Alkitab. Didokdo di si aka amanginang diharocoton si Marta do ragam ni parhobason. Dalam bahasa Indonesia disebut Marta sibuk sekali. Dalam bahasa aslinya kata yang digunakan adalah dia melakukan segala-galanya tetapi pada akhirnya pikirannya terbagi-bagi dan terpecah fokusnya. Ini memang karena Marta melakukan pelayanan dan ekspresi cintanya itu dengan sangat dan luar biasa. Dalam terjemahan lain amanginang hubain hata buti. Si Marta ini semacam over responsibility. Menanggung beban tanggung jawab secara pribadi berlebihan. Palobihu ngadong huna. Hola tahu do kan natabu adong huna. Apa-apa tambahu katanya kurang pas. Lalu di tengah-tengah kesibukan dia melayani Yesus dengan partamueon yang luar biasa itu, komentari Yesus do ibana, Marta soko hudul hosongon anggimi si Maria. Dan adong di jok Yesus sama nginang songoni. Yesus belum memberi respon apa-apa terhadap Marta, sang nona atau nyonya rumah yang sangat baik itu. Tetapi Yesus memberi respon ketika Marta terpecah-pecah pikirannya. Berubah fokusnya. Tabereng majo manginang. Sengaja nak kiningan marsiaja rau di Jabu ada orang so berangkat bohado cara majaha kalimat nisi Martaon dibahasa ni parupuan natongon merungut-ungut. Saya bukan mau bilang perempuan lebih sering bersungut-sungut dari laki-laki, tidak. Tapi karena ini perempuan hupangido makna sogot boruni raji jahajo dari cara membacanya perempuan. Atar hupa somal-somal mak jalu parsiajari. Ninna si Marta tu Tuhani. Tuhan dang dia toy roham napi nasobuni anggikiau marhoba si salaku. Dok konibana atong madongani. Kalau dalam bahasa yang paling sederhana amanginang, ini orangnya sewotan gitu. Sewot. Ngadi ula ibana tohap nadenggan mengekspresikan cara dia mencinta dengan mempersiapkan semua muanya ngadenggani dan ngadong dikomentari Yesus alai keluar mahatana. Tuhan, nyan di pasobuho. Marta seakan-akan menyalahkan Yesus. Di pasobuho. Sahalaku nih. Ibana tabu isi. Hudul-hudul. Jadi Marta sebenarnya baik. Punya spiritualitas pelayanan. Dia bergerak terus-menerus. Menunjukkan cintanya dengan cara yang demikian. Tapi tiba-tiba manginang dia capek. Bahasa sekarang burnout. Kelelahan dalam segala hal. Holan sahalaku. Lalu yang berikut. Dokon ibana atong madongani au. Marta menjadikan aktivitasnya pembenaran terhadap apa yang dia lakukan.
Seharusnya Maria jangan duduk. Diurupi ibana au marhobas lahu manomu harorom. Jadi amang inang Marta tidak fokus, dia mengeluh, tiba-tiba sewot seakan-akan mau ngatur Tuhan, lalu membanding-bandingkan diri. Bohado hita amang inang sadario, di ngoluta siganupari. Kadang memang kalau kita udah terlalu capek mengerjakan banyak hal, akhirnya kita juga seperti Marta. Kelelahan, keletihan, capek sendiri, lalu kita tergoda untuk menghakimi orang lain, menilai orang lain. Kita tergoda menilai langkah orang lain berdasarkan pikiran dan irama kita, manginang. Sema najumot jotan songon si Marta dia to 40. Isema kainong. Au imamu mak dangi. Ido kan? Au madok hamu. Holanau, om makan jot-jot kalimaton. Sude holanau, inna kaina. Alusnya kama buah mamang. Buah maka alusnya ama. Adong hohom, au madok tu mago denggan atong ipahohom daripada masih alusan. Dangi, alai saya unang madialusi amat tai, asa unang holako hulului madongamu. Moloon atong persoalan mak. Dangi, misalna, hubayam majo tudos-tudos na tu diriku, ala si Janrio guarhu, pangguaran ni oma dohot bapak hati hai ada orang soadong pahupuna, bapak ni Rio dohot oma ni Rio. Bapak, oma ni Rio, kan begitu. Oma ni Rio. Ay saya holanau. Boy dua, godang yalus. Imana kena parjolo. Hululi madongamu nasing. Dangi, manang napa duahon? Oma ni si Petrusan hujau. Ya wajarlah kalau bapakku manggil mamaku terus menerus. Tetapi memang apa boleh buat amang? On ikotatu si dua kama. Inaon memang sudah apalah sudah situ tuh. Ibana makarejoi. Mulai dari koki, juru masak, perempuan, ibu-ibu. Laundry, cuci gosok, ibu. Pertukangan, malua pas ni foto, manang jam. Ina do mabuat tangga, manang karosi, tokok dohot, paku. Dia yang kerjain. Bidang kesehatan, iya so dokter manang perawat mon. Adong na demam, ina do mengurusi. Manuci piring. Semua iraduti. Jala dak kuboto manang natoho manang nadang bako ni naradot do neng-neng. Hirasa paket doy. Sanga do na yang hubayan guarni syakangani si radut. Asa bapakku dot omaku opuni radut. Alai pikir-pikiri audang radut. Napas tu ibana do. Tu bapa dot oma alai audang apala radut. Adang pas. Nigati ma guar nasi. Alai imana kena manginang. Bako ni na paradotu gabe paneng neku. Adong musema. Ya mungkin ada pembagian tugas di rumah dan itu baik-baik saja dan memang harus seperti itu amang gitu ya. Icuci amat tauma piring dohot sendok dot sude romai natai itiop. Arang yas icuci muse. Dung icuci muse irodam ai kelas. Adong nasongoni. Paradot tu alai deng gadoi tong tu hahi pason ni hamina di bagasi. Coba bapak-bapak disuruh belanja berapa? 10.000 buat ton. Ibu-ibu ibereng jo sada-sada adong do nasopas manang naung busuk. Om mana pas. Boy 3.000 inna do.
Weh, nah luar biasa. Alas hari itu hari. So, tapi ibu-ibu punya beban yang membuat dia kelelahan, burnout, over responsibility. Jadi bapak-bapak ajaklah istrinya untuk healing, tidak sekali dua kali, sering kali lah. Mau lu pakai bahasa hutan misalnya, nggak bau balanga, bau minyak, akai naijabu ala holani terus, ipa tiup-tiup, buan si pata mardalani, tu mall, tu pantai, otak ni na mereng-mereng, asa unang holan kompor ipa bereng-bereng inai jabu, asiro hapuang, ajaklah keluar dulu dari kesibukannya di ruangan itu, di tempat itu ke tempat yang lain, asalas rohana. Buat tumol, tiup gomos tangan nayamang. Dan ngapal alat tadani holong, alay asa unang topudo lari mamereng, tuhinganan, nasing alay bagas rohamuna, sayang giat mana, hu tiupi tangan na, hujama takas, hirana jolo, ni tiup tangan nai. HP asa unang keluar do hepeng muna, gudang. Tapi amangin na, kelelahan ini bisa membuat kita bersungut-sungut, maka perlu keseimbangan. Kerja silahkan kerja sebaik-baiknya. Tapi juga jangan terus-menerus overtime. Lembur. Seharusnya libur, ditawarkan, masuk, kita masuk. Pagajakon, papedekon overtime, tidak kan? Unang atong ala pajot-jot tu oti inai mu bagabe dungi hari Minggu libur. Alai ala adong tawaran kalau masuk hari Minggu upah hariannya 3 kali lipat. Adong ngasong ini masuk mak. Gabe talu mah haleluya dibaen hali tolu ima. Talu haleluya tai ala dang mar Minggu be. Mengaduna hali toluon. Tapi hati-hati amanginang dengan kelelahan, kecapean. Dan hati-hati juga membanding-bandingkan proses yang sedang kujalani dengan proses orang lain. Stop membanding-bandingkan. Apalah songoni dang iboto ibana. Jangan-jangan dia sedang bergumul seperti engkau dulu bergumul amanginang. Hanya saja engkau sudah melewatinya, dia belum. Masa sih aku yang sudah melewatinya, sebenarnya dulu juga aku sangat tertekan. Bahkan mungkin jangan-jangan hudok di dia doho Tuhan, unang-unang dah adoko. Lalu dia sedang melewati masa itu, lalu aku menghakimi orang yang sedang dalam proses seperti itu. Hati-hati membanding-bandingkan diri dengan orang lain. Iko songonau manian. Harus seperti aku. Stop amanginang. Setiap orang punya cara mengekspresikan rasa dan cintanya kepada yang dia cintai, dalam hal ini Yesus. Mulu di zaman muna kana kainong among cara muna mencintai surat menyurat. Tongos 2 minggu, saat 2 minggu. Dungi 2 minggu naik asaro balos na. Sonari kan nggak video call, tapi kan semua punya caranya masing-masing. Jadi orang tua dulu nggak bisa bilang ikon manulis surat doho molo tadani holongmu tuh hasiamu yang nggak bisa juga. Jadi semua punya cara alai. Dang naing madok Marta dengan segala kegesitan dan kesigapannya dengan cara dia mengekspresikan cintanya kepada Yesus, membenarkan tindakan kita, molo partangyangan lingkungan, tongon jamita manang dua syafaat, topu makuling tek. Sip-sip parjabui, tu dapur pagalakon kompor. Uju marjamita manang tangyang, pangudianon, so marujung dope, partangyangan nih, ngalawat tong inatay. Asa, migomak, miso, soto, sup, hangat. Demikian juga kopi dan teh. Amanginang. Kehangatan migomak, kopi, teh memang penting.
Tapi kehangatan hatimu menikmati firman Tuhan, jangan pernah tinggalkan. Pahudul, dung amen, baru pe amanginang pai mahamu satokida, asa hupalas jo kopi, teh, dohot, miso na huparade, bamarnonang satoki. Dangi, bodo songonikan, dangi torgabe mulak, ruas alani, napagalako. Baiklah Marta dengan segala keluar biasaannya bergerak. Sonari hatop jo tabere ngamanginang, buhado tahe si Maria. Maria dalam ayat 38 sampai 42 sakababaha tape dangadong haruarsian pamangan di si Maria. Yang berbincang adalah hanya Yesus dengan Marta. Dia hanya duduk diam. Sehingga cara Maria mengekspresikan cintanya kepada Yesus adalah duduk diam, buka telinga, hati dan pikiran, segala waktuku mendengarmu Yesus untuk menyampaikan firman. Mau nakia tajaha epistel Amos tarlumobi bidu ayat 10 sada 12 adong dotikina lulu bangsoi manang naporsiai tuhatani debata. Ada nubuatan bahwa ada saatnya Allah diam. Dia tidak berfirman untuk sementara waktu. Maria memakai kesempatan Yesus datang ke rumah kakaknya untuk mendengarkan Yesus amanginang. Ini nggak tahu lagi kalau kursi bukan VIP lagi, VVIP. Ia halak berbondong-bondong, holat diboto Yesus naing mamolus, mereka berbondong-bondong beradu supaya bisa semakin dekat kepada Yesus. Ini Yesus mampir ke rumah. Maka cara Maria adalah duduk diam mendengar. Maria memilih untuk tidak melewatkan momen itu. Dan uniknya amanginang, Maria tidak mengomentari Marta yang sedang asik mempersiapkan makanan, minuman dan semuanya. Jadi dia betul-betul fokus, tidak mengeluhkan Marta. Olah sehali dora, Yesus roh, tuja buta Yahudul hoiso tangihon. Hati dia nggak komentari Marta amanginang. Alani taringot tu si Martaon, setabi taringot tu si Mariaon, neng dohono buti amanginang. Molo rosian huria jadwal partangyangan. Unang maadong ruas ni huria nama dok, unang majo ija buku. Jangan-jangan kesempatan itu amang tidak datang lagi. Dakta boto alania hadang rom sih. Pagajakku molo tataringoti, kenapa dia tidak bisa datang lagi atau tidak akan datang lagi. Molo roh huria partangyangan da manginang minggu naro ijabung. Mau lihat emang parulu nami. Saya roh mahamu di bagasan, lasni roha, hujako kami mahamu minggu naro di bagasan, lasni roha. Apapun yang ada di rumah, itu saja. Jangan jadi terbeban. Namanya guna salpu amang padita mangan. Masa di jabuku dang mangan. Molo boi patu pahamu songoni, denggan. Ale molo dang, ya tes. Kadang mungkin dang adong tes, ijabuta ganu pada sada-sada. Tetapi jangan tolak amanginang. Ketika firman Tuhan dan persekutuan orang percaya mampir, datang, hadir di rumahmu. Dungi taringot tu si Maria, kita juga tidak ingin membenarkan sikap yang lebih mengutamakan mendengar firman daripada beraktivitas. Jangan juga menjadikan Maria segala-galanya. Lebih penting duduk diam mendengar. Namangula honope riko tamanginang. Jangan sampai kita terjebak menjadikan Maria sebagai simbol untuk berhenti bertindak. Tapi ini menjadi ajakan kita, ternyata kasih juga bisa diekspresikan dengan mendengar firman Tuhan. Jangan pula menjadikan alasan supaya kita tidak melakukan apa-apa. Lakukanlah perbuatan yang
baik. Tudosna, ngata boto takas tetangga. Lagi dak karejo, marsahit. Cukup hola tatangyakon, mau liate, mau lo tangyakon. Alai dang ra, malum. Dang ra dapot, karejo. Atura paro ni bana. Torus, tatangyakon. Roma dak danaki. Pak, kita antarlah makanan sekali dulu ke rumahnya. Nah torasna torus manang yakon, Roma yanakon nama dok, beta tataruhon, si panganon. Tindakan kita juga amanginang adalah doa kita. Jadi mendoakan orang yang sedang tidak bekerja dan sakit, dengan menolong yang sakit, tangiang. Jadi mari ekspresikan spiritualitas kita yang duduk diam berdoa tadi, supaya kita juga menjadi bagian dari jawaban doa terhadap orang lain. Las dorohamuna akamanginang molo dia lusi de batatang yang muna. Las sudah nih. Marhiti dia do dia lusi de batatang yang muna. Meragam cara. Termasuk membuat orang lain menolong amang dan inang. Tapi apakah itu cukup? Masa sih kita cuma pengen doa kita dijawab? Mari bertumbuh semakin dewasa, berdoalah kepada Tuhan agar engkau menjadi jawaban dari doa orang tadi malam. Jadi jangan cuma minta doanya supaya dijawab. Nah parpu dia menginang. Apakah Maria atau Marta perbedaan mereka terjadi di rumah? Dan Yesus tidak sedang mempertentangkan mabain si Maria dot si Martaon gabe marbada manang pabada-badahon namar hamaranggi. Tidak. Yesus tetap membiarkan Maria duduk di kakinya dan Yesus juga membiarkan Marta melakukan pelayanan sebagai nona nyonya rumah yang baik. Ini menjadi jawaban bagi kita mengenang. Ternyata rumah memang selalu ada perbedaan. Dan rumah di mana Yesus berada amanginang menjadi rumah yang merawat dan merayakan perbedaan. Unang paksa pikiramu akainang tu amata. Jala unang paksahon aka amang pikiramu na luar biasai tu aka ina. Orang tua juga kepada anak, anak kepada orang tua. Mari rayakan perbedaan itu. Songo dia macarana manginang. Kalau masing-masing kita saling melihat diri kita masing-masing dan juga suami istri dalam perbedaan itu marbada. Ale molorap mamereng kita tu Yesus naro di tonga-tonga di jabutai. Mari rayakan itu sebaik-baiknya. Akhirnya amanginang. Memilih bagian yang terbaik dengan dua cara. Yang pertama, mari kita berproses dengan terus fokus tanpa mengeluh, tanpa membandingkan hidup kita dengan hidup orang lain, lalu memaksakan orang lain hidup seperti hidup yang sedang kita jalani. Yang kedua, seimbangkan antara hidup rohaniah yang berkontemplasi seperti Maria dan juga hidup yang melakukan firman Tuhan seperti Marta. Selamat melakukan yang terbaik. Amin. Kita berdoa. Mauliate rohaname li Tuhan. Di paingot hohami laho mamilit narumikot. Ima huddul hohom manangihon hatam. Dohot makobasiho di ngulunami si ganupari. Marhite nasa na adong di ngulunami. Pargogoy hami ganup marsada-sada li Tuhan. Laho mangulahon hatam dohot lomo ni rohab. Di hari Minggu sadari onali Tuhan. Takas supaya hut hami jala hutangyo kami nakin. Tikting namasa. Dohot tikting namaragam di huriami. Hulopit tami sonari tangan nami. Mangelek tuadopan wali Tuhan. Asa takas somartinangi jala manatap. Akaruas ni huriam. Natongon peak di podoman
dijabuna manang i rumah sakit. Tongon marsahit gale pamatang nali Tuhan. Leo matuna sida nasa gogo nang hahi pasu. Pasu-pasu si panganon sinumon ubat. Gari ada pasu-pasu oleh Tuhan aka medis na merawat nasida. Dot sude tahe hami na makaholongi nasida. Asa tumibu malum nasida sian parsahitoni. Boy musay marsaor dohot pajupang dohot hami di tonga-tonga ni bagas ni huria. Nang dibagas nami ganup marsada-sada marhite partangyangan lingkungan. Nang mauliate rohanami li Tuhan tu sude tahe ruas ni huriam. Natongon marlas ni roha ala di lehoko sada umur nagajang tunasida. Leho tunasida li Tuhan roha bisu. Gajang ni umur. Nang roha natakas madok mauliate di selehon-lehon mi. Tungolu nasida ganup marsada-sada. Nang pasu-pasu. Amanami ianakon nami, amanami inanami, nanaing paborhaton anak dohot boru ni huriam. Dinalaho majalo pasu pardongan saripion siana dupan oleh Tuhan. Boy maragam pikiranna, boy tongot tahutan nasida li Tuhan, alay sarihon nasida. Lehon na sanarikot asatiur denggan mardalan, ulaon las ni rohai. Dohot dinggan tokin nari. Lau mulak mami siya tonga-tonga ni bagas namion, mangadupi ngolu nami si ganupari. Iring-iring, jaladongani laka nami ganup marsada-sada. Di bagasan guar ni Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amin. Marede mahita jala tapasahat ma piliata. Pasona
Tatangyakom mapeliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot na saulibasan na mauliutus. Hupa saat hami masian na nilehon mi tu hami pelian na mi tuho. Saija lo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Patibul hon harajaon mu ditong atongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhi tehite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulia tetuho. Marhi tehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmo, say ro maharajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Mamu di bagasad dame, jala jalo hamu ma pasu-pasu nasia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim.